Tēnā koutou e te whānau, e mihi mahana ki a koutou katoa. Ko Makerena ahau, nō Raukawa ki Wharepūhunga, Ngāti Kauwhata, Ngāti Hauā, me Ngāti Koroki oku tūpuna, e mihi ana ki a koutou katoa. I whānau mai ahau i Te Awamutu, e tipu ake ai ahau uh, i Kihikihi. Uh, kei tāwahi ahau, engari e noho ana au uh, ki Aotearoa. E mahi ana au ki te ope katoa o Aotearoa, he hoi ahau i roto i te uh, i roto i a Ngāti Tūmatauenga. Ko te mea tino pai ahau ko ngā āhua Māori katoa uh, me tōku whānau hoki. Uh, nō reira tēnā koutou katoa. Uh, he waiata kīnaki, kotahi kapua. Kotahi kapua i te rangi. He marangai ki te whenua, whenua. Kotahi kapua i te rangi. He marangai ki te whenua, whenua. Kua whiti te rā ki tua o Kahurangi. E kore koe e ngaro, tōku reo rangatira. Nō reira, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā koutou katoa.